Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena galito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno kāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramāna rūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthā bhikkhitomi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena galito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno kāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurinto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena galito'ti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena galito'ti. Atha kho suriyo devaputto bhagavā bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, saṃvāsapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhu giricharaṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo, yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, saṃvāsapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhu giricharaṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo, yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabutto rāhunā asurindena gahitoti. Atha kho suriyo devabutto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, saṃvāsapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabutto rāhunā asurindena gahitoti. Atha kho suriyo devabutto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, saṃvāsapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ saṅghaṃ suriyo saraṇaṃ gato. Rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhu giricaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena galito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhavīratto vippamuttosmi sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhu giricaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabutto rāhunā asurindena galito hoti. Atha kho suriyo devabutto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthā bhikkhitomi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabutto rāhunā asurindena galito hoti. Atha kho suriyo devabutto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo ye Etena vepacitti asuring dūtenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabuddho rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devabuddho bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabuddho rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devabuddho bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhavīratto vippamuttosi sabbadhi saṃvāsapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhusuriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍalī uggatejo mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gahitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhavīratto vippamuttosi sabbadhi saṃvāsapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhusuriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍalī uggatejo mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasī Iti. Sattadhā me phale muttā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhi gītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena galito'ti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno kāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍalī uggatejo mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muttā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena galitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno kāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍalī uggatejo mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asuriṃsu tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu saṃtaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gasito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu saṃtaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gasito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto, vippamuttosi sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugire caraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo, yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto, ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma, kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi, no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gahito ti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto, vippamuttosi sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugire caraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo, yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto, ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma, kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale buddhā, jīvanto na sukhaṃ labhe. buddhagāthāpi kittomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asuriṃsena gasitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhavīratto vippamuttosi sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asuriṃsaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asuriṃso suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asuriṃso tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asuriṃsaṃ vepacitti asuriṃso ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi kittomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asuriṃsena gasitoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhavīratto vippamuttosi sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asuriṃsaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asuriṃso suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena Yena vepacitti asuring dūtenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindu ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabutto rāhunā asurindena galito'ti. Atha kho suriyo devabutto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhavīratto vippamuttosī sabbadhi, saṃvādapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugiricaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅkaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti.